מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף י"ט, עמוד ב'. לאמיר אנהייבן ניין שורות פון אויבן ביי די צוויי פינטלעך. זאגט די הייליגע גמרא, על אלול מפני ראש השנה ועל תשרי מפני תקנת המועדות. אין די משנה איז געשטאנען, שלוחים קומען ארויס נאכדעם וואס בית דין איז מקדש דעם ראש חודש, קומען זיי ארויס, אויף אלול קומען זיי כדי זיי צו קענען אויסארבעטן ווען עס זיין ראש השנה, ווי רש"י האט שוין דערמאנט, מען ציילט דרייסיג טעג, ווייל נארמאל אלול געווען א חסר, לייגט צו דרייסיג טעג, אויפן דרייסיגסטע טאג איז ראש השנה, ועל תשרי מפני תקנת המועדות, א חודש שפעטער קומען זיי נאכאמאל, זאלסטו וויסן ווען האט בית דין מקדש געווען חודש תשרי, און לפי דעם וועסטו אויסארבעטן יום כיפור, סוכות, שמיני עצרת. פרעגט די גמרא אזא קשיא, כיוון דנפקא להו אאלול, אתשרי למה להו? לכאורה איין מינוט, אז זיי קומען שוין פאר אלול, ווייס איך ווען ראש השנה איז. איז איינמאל ווען איך ווייס ווען א' תשרי איז, קען איך אויסארבעטן י' תשרי, איז יום כיפור, ט"ו, סוכות, אביסל שפעטער, שמיני עצרת. איז לכאורה וואס פעלט דא אויס נאכאמאל ארויסשיקן די שלוחים פאר תשרי? וכי תימא וועסטו וועלן טענה'ן יא. דילמא עברוה לאלול. קען זיין, אפשר האט בית דין געמאכט דעם אלול, מ'האט עס צוגעלייגט נאך א טאג, ס'איז א מלא. אויב אזוי קומט דאך אויס בעצם ביסטו פאלש, און פאר דעם דארף איך האבן די שלוחים. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. והאמר רב חנינא בר כהנא אמר רב מימות עזרא ואילך לא מצינו אלול מעובר. פון די צייט פון עזרא, אנהייב בית שני, האט זיך קיינמאל נישט געטראפן אזא זאך איך זאל האבן א אלול מעובר. און פאר דעם די טשאנס עס זאל זיין א אלול מעובר איז זייער קליין. אויב אזוי פרעג איך דיר, אז דו האסט שוין געשיקט שלוחים אין אלול, וואס פעלט אויס א חודש שפעטער חודש תשרי, שיקסט מיר אויס אודך נאכמאל פרישע שלוחים, וואס פעלט עס אויס? ענטפערט די גמרא, לא מצינו דלא איצטריך, די סיבה פארוואס דו האסט נישט געטרעפן, פארוואס מען זעט נישט אזא זאך, איז ווייל לא איצטריך ס'האט נישט אויסגעפעלט, אבער הא איצטריך מעברינן ליה, זאלסטו אבער וויסן אויב ס'פעלט אויס, ווי די גמרא וועט מסביר זיין אויף דף כ עמוד א', טאמער חודש תשרי פאלט אויף זונטאג, אדער אויף מיטוואך, אדער אויף פרייטאג, וואס געשעט איז, איך האב צוויי טעג קודש, אמאל איך האב איך א יום כיפור וואס פאלט לעבן א שבת, איך האב א יום טוב, א סוכות וואס פאלט לעבן א שבת, האב איך צוויי טעג וואס זענען קודש. איז אונז היינט, מיטן עסן נישט קיין שום פראבלעם, ס'דא א פרידזש, ס'דא א פריזער, מ'קען האלטן זאכן. אבער די אמאליגע צייטן זיי האבן דאך נישט געהאט די אלע זאכן, איז כדי אלע זאכן עלן ווערן קאלע ווערן, האט בית דין געטון, איך וויל נישט צוזאמלייגן צוויי טעג יום טוב, כדי די עסן, די ירקות זאלן נישט קאלע ווערן. די זעלבע זאך איז אויך, איך האב א מת וואס איז געשטארבן, אויב האב איך צוויי טעג קודש, קומט אויס וועל איך מוזן ווארטן פאר די מת צוויי טעג ביז איך קען אים באגראבן, ס'וועט אנהייבן צו שמעקן. איז פאר דעם, טאמער מ'האט געזען אז ס'פאלט אויף א צייט עס וועט זיין צוויי מאל קודש, האט מען צוגעלייגט נאך א טאג אין אלול כדי עס זאל נישט קענען פאלן אויף זונטאג, מיטוואך אדער פרייטאג. איז פאר דעם זאגט די גמרא, ביסט גערעכט טאקע לא מצינו, ווייל דלא איצטריך ס'האט נישט אויסגעפעלט, אבער הא איצטריך, אויב זעט מען עס וועט אויספאלן אויף דעם טאג, מעברינן ליה, וואלט מען למעשה יא צוגעלייגט נאך א טאג. אויב אזוי קומט דאך אויס אז למעשה קען זיין אז אלול געווען א מעובר. אויב אלול איז געווען א מעובר, וועל איך מוזן מודיע זיין פאר די עולם, ווייל אויב אזוי זייער יום כיפור וועט זיין פאלש, און אויב אזוי וועט אויך זיין זייער סוכות פאלש, און שמיני עצרת, אלעס וועט זיין פאלש. כדי דאס זאל נישט זיין קיין פראבלעם, האט מען געשיקט פאר אלול און דעמאלטס וועסטו אויסרעכענען לפי דיין ראש השנה. קען דאך אבער זיין אבער אלול איז יא געווען מעובר, און למעשה ביסטו פאלש. אויב אזוי שיק איך דיר נאכאמאל שלוחים זאלסטו וויסן תשרי. יעצט ווייסטו ווען יום כיפור איז, יעצט ווייסטו ווען סוכות איז, און יעצט וועסטו אויך וויסן ווען שמיני עצרת איז. פרעגט די גמרא אבער איין מינוט, הא מקלקל ראש השנה, אויב וועל איך טון אזא זאך, איך וועל צולייגן נאך א טאג צו אלול, קומט דאך אויס, גאנץ גולה האט דא געמאכט ראש השנה, און בעצם האבן זיי געמאכט ראש השנה אויפן לעצטן טאג פון אלול, דאס הייסט דאס מקלקל ווען די גאנצע ראש השנה וואס זיי האבן געמאכט איז געווען אויפן פאלשן טאג. איז וויאזוי קענסטו יעצט גיין צולייגן צו אלול נאך א טאג? דו ביסט דאך מקלקל דעם ראש השנה פאר גאנץ גולה. אויף דעם ענטפערט די גמרא, מוטב תיקלקל ראש השנה ולא יתקלקלו כולן מועדות. ס'איז מיר ענדערשער איך זאל מקלקל זיין דעם איינעם ראש השנה, ווי איך זאל שפעטער גיין מקלקל זיין די גאנצע מועדות. כ'וועל האבן א יום טוב וואס פאלט צוויי טעג צוזאמען אין קודש, עס וועט נישט זיין וואס צו עסן, כ'וועל האבן פראבלעם מיט די מתים, איז ענדערשער לאמיר ענדערש מסדר זיין די ראש השנה וואס ענק האבן געמאכט, ס'איז דאך נישט ענקער טעות, ס'איז דאך נישט געווען קיין צווייטע וועג וואס זיי זאלן וויסן, איז מוטב תיקלקל ראש השנה ווי לא יתקלקלו כולן מועדות. און ער לייגט צו דייקא נמי דקתני על תשרי מפני תקנת המועדות, די משנה זאגט דאך זייער קלאר, פארוואס אויף תשרי שיק איך די נייע שלוחים? מפני תקנת המועדות, ווייל איך וויל אז דיין נעקסטע יום טוב, דיין יום כיפור, דיין סוכות, דיין שמיני עצרת, איך וויל עס זאל זיין א גוטע יום טוב, איך וויל זאלסט האבן צו עסן, זאלסט נישט האבן קיין פראבלעם מיט די מתים, פאר דעם שיק איך דיר ארויס נאכאמאל שלוחים, און טאמער טאקע עס איז געווען א אלול וואס איז געווען מעובר, וועל איך דיר מודיע זיין. שמע מינה, איז זעה איך טאקע א ראיה צו דעם. זאגט די גמרא ווייטער ועל כסלו מפני חנוכה, געשטאנען די משנה אויף כסלו שיק איך נאכאמאל שלוחים כדי מען זאל וויסן ווען חנוכה איז, ועל אדר מפני הפורים, און אדר שיק איך דיר אויכעט פאר פורים זאלסט וויסן ווען פורים איז. זאגט די גמרא איין מינוט, ואילו נתעברה השנה יוצאין אף על אדר שני מפני הפורים, לא קתני. וואס איז אויב מ'האט געמאכט דא א פורים? שלוחים זענען געקומען פאר חודש אדר, מ'האט געזאגט רבותי, בית דין האט מקדש געווען חודש אדר. פארשטייט זיך מ'ציילט, תענית אסתר, שפעטער קומט פורים, שלח מנות, מגילה, מתנות לאביונים, אלעס פיין און וואויל. שפעטער בית דין איז מחליט, איין מינוט, מ'דארף מאכן א עיבור יאר, לאמיר צולייגן נאך א אדר. לכאורה יעצט וואלט איך פארשטאנען, קומען די שלוחים נאכאמאל און זיי זענען מודיע פארן עולם, זאלסטו וויסן בית דין האט געמאכט די עיבור יאר, און ראש חודש איז געווען דעמאלס און דעמאלס, און הייב אן נאכאמאל ציילן, מאך נאכאמאל א תענית אסתר, מאך נאכאמאל א מגילה ליינען, גיי נאכאמאל אדורך דעם גאנצן פורים. און דא זאגט די גמרא ניין, ואילו נתעברה השנה, אויב ס'איז געווארן א עיבור יאר, יוצאין אף על אדר שני מפני הפורים, לא קתני, ווערט נישט דערמאנט אין די משנה אז די שלוחים פלעגן נאכאמאל קומען פאר אדר שני. און אויב אזוי מתניתין דלא כרבי, לכאורה קומט אויס אז אונזער משנה איז נישט אזוי ווי רבי. דתניא, רבי אומר, אם נתעברה השנה, אויב מ'האט געמאכט א עיבור יאר, יוצאין אף על אדר השני מפני הפורים, פאר אדר שני קומען זיי נאכאמאל ארויס מפני הפורים. לכאורה זעה איך דאך דא זייער קלאר אז אונזער משנה שטימט נישט מיט רבי. אונזער משנה ווערט נישט דערמאנט קיין ווארט אז פאר אדר שני קומט די שלוחים נאכאמאל מודיע זיין ווען האט מען געמאכט ראש חודש, כדי צו קענען ציילען נאכאמאל צו פורים. און רבי זאגט יא, זאלסטו וויסן אויב מ'האט געמאכט די עיבור יאר, אוודאי הייב איך אן צוצולייגן נאכאמאל טעג. איז אויף דעם וויל די גמרא זאגן לכאורה לימא בהא קמיפלגי, לכאורה דאס איז די מחלוקת צווישן רבי מיט אונזערע תנא פון די משנה. דמר סבר כל מצוות הנוהגות בשני נוהגות בראשון, אונזערע תנא פון די משנה האט געהאלטן אז איך האב געמאכט פורים אין אדר ראשון, מיט דעם האב איך שוין יוצא געווען די אלע מצוות וואס איך דארף מאכן בעצם אויף אדר שני, אז איך האב עס שוין געמאכט בראשון, האסטו יוצא געווען. האסטו געליינט די מגילה, האסטו יוצא געווען. האסט געגעבן שלח מנות, יוצא געווען. מתנות לאביונים, יוצא געווען. אויב אזוי קומט אויס דיין אדר שני מוזטו נישט מאכן נאכאמאל א פורים, דו האסט יוצא געווען, האסט שוין אלעס געמאכט. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, זאגט אין די משנה נישט קיין ווארט, שלוחים זאלן נאכאמאל ארויסקומען פאר אדר שני, וואס עפעס, ס'פעלט נישט אויס. אבער מר סבר, רבי האט געהאלטן כל מצוות הנוהגות בשני אין נוהגות בראשון, און אויב אזוי קומט אויס אלעס וואס איך האב געמאכט אין אדר ראשון איז גארנישט, מוז איך נאכאמאל אלעס איבערמאכן יעצט פסח אין אדר שני. אויב אזוי פארשטייט זיך זאגט רבי שיק איך ארויס שלוחים, איך בין מודיע פארן עולם זאלסטו וויסן ס'איז געווארן א עיבור יאר, מ'דארף מאכן נאכאמאל פורים, און האלטס חשבון יעצט כדי צו מאכן נאכאמאל פורים, ווייל וואס דו האסט געמאכט פריערדיגע חודש, דאס איז גארנישט. מה שאין כן אונזערע תנא פון די משנה געהאלטן ניין, לכאו' איז זייער גוט, דו האסט יוצא געווען, עס פעלט נישט אויס, שיק נישט נאכאמאל שלוחים. איי וועסטו פרעגן איין מינוט, וויאזוי ווייסן זיי בכלל אז ס'איז געווארן אדר שני? אויף דעם קען מען פשוט ענטפערן, די מענטשן ווארטן דאך אז פאר ניסן זאל אנקומען נאכאמאל שלוחים, אויב זעען זיי פאר חודש ניסן איז קיינער נישט אנגעקומען, און מען ווארט, און מען ווארט, און מען ווארט, און יעדער איינער ווייסט פאר חודש ניסן קומט מען כדי מען זאל וויסן ווען פסח איז, און אז איך זעה קיינער קומט נישט, פארשטיי איך, אה, אקעי, בית דין האט געמאכט א אדר שני, פארדעם קומט קיינער נישט. וועלכע טאג די אדר שני איז געווען, אויף דעם זאגט אונזער משנה לכאו' איז דאס נישט וויכטיג, ווייל איך האב שוין יוצא געווען אלע מצוות א חודש צוריק, אויב אזוי גייט מיר נישט אן, איך ווייס יא, איך ווייס נישט, נישט אזוי וויכטיג. מה שאין כן רבי זאגט ניין זאלסטו וויסן ס'איז זייער וויכטיג, ווייל וואס דו האסט געטון פאריגע חודש איז גארנישט ווערט, אויב אזוי דארף איך האלטן קאפ. אויף דעם זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט אזוי. זאלסטו וויסן דכולי עלמא מצוות הנוהגות בשני אין נוהגות בראשון. דאס איז נישט אמת. יעדער איינער איז מסכים, וואס דו האסט געטון אין אדר ראשון איז גארנישט. דו האסט נישט יוצא געווען מיט דעם די מצוה. און אוודאי יעצט אדר שני דארפסטו נאכאמאל אלעס איבערמאכן. איי וועל איך דיר פרעגן פארוואס דערמאנט אונזער משנה נישט קיין ווארט אז די שלוחים קומען נאכאמאל? וועל איך דיר מסביר זיין אזוי. והכא בעיבור שנה קמיפלגי. דא איז געווען די שאלה בכלל אז איך לייג צו א אדר, ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט אז ס'איז דא נאך א אדר דאס ווייסט מען בגולה אויכעט, ווייל קיינער נישט אנגעקומען צו זאגן אז ס'איז געווארן ניסן. נאר וואס די שאלה איז ווי לאנג איז אדר ראשון? איז דא א געוויסע צייט וואס יעדער איינער ווייסט אדר ראשון האט א סערטען אמאונט פון דעיס, אויב ווייס איך דאס, קען איך מאכן א חשבון ווען עט זיין פורים. דתניא, כמה עיבור שנה, די עיבור שנה, דאס הייסט, אז איך לייג צו די חודש, איך האב א עיבור יאר, וועלכע חודש איז די צוגעלייגטע חודש, אדר ראשון צו אדר שני? זאגט רש"י אדר ראשון, די אדר ראשון ווערט אנגערעכנט דעם עקסטער חודש, און שפעטער קומט אדר שני וואס דאס איז די נארמאלע אדר. איז יעצט די שאלה איז פון די ברייתא איז, כמה עיבור שנה, דעם אדר ראשון, וויפיל טעג האט ער? אויף דעם האב איך א מחלוקת. תנא קמא זאגט ל' יום, כ'האב דרייסיג טעג, ס'איז אייביג א מלא, מה שאין כן רבי שמעון גמליאל אומר חודש, ס'איז כ"ט, ס'איז 29 טעג, ס'איז א חסר. אויב אזוי וויל די גמרא זאגן א פשוט'ן תירוץ. אונזערע משנה וואס די משנה זאגט אז זיי קומען נישט נאכאמאל פאר אדר שני, וועל איך דיר ענטפערן פשוט, וויבאלד זיי האבן געזען קיינער נישט געקומען פאר פסח, קיינער נישט געקומען מודיע זיין חברה זאלסטו וויסן אז ס'איז געווארן חודש ניסן, און דעמאלטס און דעמאלטס וועט זיין פסח, פארשטייען זיי אלע אקעי, ס'איז געווארן א עיבור יאר, ס'איז דא נאך א חודש אדר, און איך גיי לפי שיטת תנא קמא אז די חודש אדר א' האט אייביג ל' יום, אויב אזוי קען איך ווייטער ציילן פון 31 טאג ווייטער הייבט זיך אן חודש אדר ב', און איך צייל ווייטער קום איך אן צו פורים, פעלט מיר נישט אויס קיין שלוחים. מה שאין כן רבי וואס ער געהאלטן ניין איך ווייס נישט, האט ער געהאלטן אזוי ווי רבי שמעון גמליאל אז ס'מיינט חודש, אז ס'מיינט חודש ווייס איך דאך נישט ווען ס'איז, אויב אזוי פעלט אויס פרישע שלוחים. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט איין מינוט, דאס פאר א תירוץ? פרעג איך דיר מאי שנא ל' דידעי, פארוואס פארשטייסטו די משנה אז איך גיי כפי תנא קמא אז חודש אדר א' האט ל' יום און פאר דעם פעלט נישט אויס קיין שלוחים? חודש, רבי וואס ער זאגט אזוי ווי רבי שמעון גמליאל, א חודש וואס אונז האבן פארשטאנען א חודש מיינט 29 טעג, נמי ידעי ווייס איך דאך אויכעט. איז אויב אזוי ווייטער לפי רבי וואס מוז איך ארויסשיקן פרישע שלוחים? צייל 29 טעג, די דרייסיגסטע טאג איז ראש חודש אדר ב', צייל ווייטער ביז דו קומסט אן צו פורים און מאך יום טוב. וואס פעלט מיר אויס ארויסצושיקן שלוחים נאכאמאל? איז אלא מאי וויאזוי קענסטו גיין דא זאגן אונזער משנה, אה אונז גייען לפי תנא קמא, רבי גייט לפי רבי שמעון גמליאל פאר דעם פעלט אויס פרישע שלוחים, וואס פאר הסבר איז דאס? אמר רב פפא זאגט רב פפא א פשוט'ן תירוץ, מאן דאמר חודש, רבי שמעון גמליאל וואס ער זאגט די ווארט חודש, מיינט נישט אזוי ווי אונז האבן יעצט אויסגעטייטשט 29 טעג, ס'מיינט רצה חודש רצה שלושים, מ'קען זיך אויסוועלן, אמאל איז עס געווען 29 און אמאל איז עס געווען 30. פאר דעם זאגט רבי זאלסטו וויסן, איך האלט אזוי ווי רבי שמעון גמליאל, אז אדר א' איז חודש, אמאל 29, אמאל 30. וואס אז איך ווייס נישט וואס ס'איז געווען, מוז איך שיקן שליחים זאל מודיע זיין פאר גולה, זאלסט וויסן דעמאלס און דעמאלס איז געווען דער חודש, ווייל איך ווייס נישט קלאר וואס ס'איז, אמאל אזוי, אמאל אזוי. מה שאין כן אונזערע משנה, וואו די משנה דערמאנט נישט קיין ווארט אז די שליחים זענען נאכאמאל ארויסגעקומען פאר חודש אדר ב', תירוץ איז פשוט, זיי האבן געהאלטן אזוי ווי תנא קמא, תנא קמא האלט דאך אז נאר דא דרייסיג טעג יעדעס מאל, אייביג האט עס דרייסיג טעג, אז ס'האט אייביג דרייסיג טעג, פעלט מיר נישט אויס קיין שלוחים, ווייל איך ווייס ווען ס'איז. אויב אזוי איך זעה קיינער קומט נישט אן פאר ניסן, פארשטיי איך מ'האט געמאכט א עיבור יאר, פארשטיי איך אז חודש אדר א' האט דרייסיג טעג, פון טאג 31 ווערט חודש אדר ב' און איך צייל ביז איך קום אן צו פורים, פעלט מיר נישט אויס קיין שלוחים. מה שאין כן רבי געהאלטן ניין, חודש אדר א' איז נישט געבינדן, אמאל איז עס 29, אמאל איז עס 30. אויב אמאל איז 29 אמאל איז 30, ווייס איך דאך נישט ווען ס'איז, אויב אזוי מוז איך האבן שלוחים. אויף דעם זאגט די גמרא, העיד רבי יהושע בן לוי משום קהלא קדישא דירושלים על שני אדרים שמקדשים אותו ביום עיבוריהן. ער האט איבערגעזאגט א עדות בשם קהלא קדישא דירושלים, זאלסטו וויסן מ'האט אייביג מקדש געווען דעם חודש אדר ביום עיבוריהם, דעם דרייסיגסטן טאג וואס דאס אמאל קען געהערן צום פריערדיגן חודש, אמאל צום קומענדיגן חודש, ער ווערט אנגערופן יום עיבוריהן, זאלסטו וויסן אייביג אויף יענעם טאג האט מען עס מקדש געווען. וואס מיינט עס? למימרא דחסרים עבדינן מלאין לא עבדינן, וואס זיי פלעגן טון איז אייביג, סיי חודש אדר א', סיי חודש אדר ב', מען האט עס אייביג געמאכט א חסר. דאס הייסט מען האט שוין גערעדט פון די טאפיק, זאלסטו וויסן אזוי האבן זיי געהאלטן, חודש אדר א' דארף אייביג זיין א חסר, חודש אדר ב' איז אויכעט אייביג א חסר. און די גמרא ענדיגט צו זאגט די גמרא אבער לאפוקי מדדרש ר' נחמן בר רב חסדא העיד רב סימאי משום חגי זכריה ומלאכי על שני אדרים אז זיי האבן נישט געהאלטן אז ס'דא א פיקסד וועג פאר דעם נאר שאם רצו לעשותן שניהם מלאין עושין שניהם חסרין. עושין, ווילסט מאכן ביידע מלא, מאך ביידע מלא, ווילסט מאכן ביידע חסר, מאך ביידע חסר, אחד מלא, אדר ראשון זאל זיין א מלא, ואחד חסר און אדר שני זאל זיין א חסר, עושין האט מען אויך געטון. וכך היו נוהגין בגולה, און אזוי פלעגט מען זיך אויך פירן אין פומבדיתא. משום רבינו אמרו, אבער בשם רב פלעגט מען אייביג זאגן, לעולם אחד מלא ואחד חסר. זאלסטו וויסן, ס'איז אייביג, די ערשטע איז מלא, און צווייטע אדר איז חסר. עד שיוודע לך שהוקבע ראש חודש בזמנו. אחוץ דעם דו הערסט קלאר פון ירושלים, וואס זיי זאגן דיך זאלסטו וויסן, ניין, מ'האט געמאכט אנדערש, מ'האט עס געמאכט בזמנו. איז פאר דעם וואס די גמרא וויל נאר ברענגען זאלסטו וויסן, וואס אונז האבן געברענגט א מחלוקת צווישן תנא מיט רבי שמעון גמליאל, תנא קמא מיט רבי שמעון גמליאל זאלסטו וויסן דא אנדערע וואס האלטן אנדערשט, ס'איז דא קהלא קדישא שירושלים וואס זיי האבן אייביג געהאלטן ס'איז אייביג חסר, ס'איז געווען היי דער רבי סימאי וואס ער געהאלטן, אבער קען זיין ביידע מלא, קען זיין ביידע חסר, קען זיין מלא מיט חסר, און זאלסטו וויסן רב האט געהאלטן, ס'איז אייביג מלא מיט חסר. עס האבן דא געוויסע שיטות, יעדע איינער וואס ער האלט, ווי האט אויסגעזען די אדר ראשון, און ווי אזוי האט אויסגעזען די אדר שני.